Panta nil tumahin pen kacopateng pen kiwang kekapot ang lituman kanto we panta churuparlo lapen ke Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong Dimao Saura ta pansitame pini piposi nil tum labangso amipi dorsing rong hang lapen tuliram rong hang pan piposi labangso amipi kainang kok mapulu tangte kidam tang tarik sirke pan aningbe adap hukum sing teron pan labangso BJP atum agunda giri atum kecok ketheng kether ke hap kangbai labusona sai ke claim labusona sai lang no ke claim oposi pini nilitum phuluni constituency sidame penangan nilitum constituency level alidar atum chingrum si lapuson asai lang no lapuson BJP atum nilitum rar phan karbia khe phan lapuson ketheng ke hap kether labusona bangke ington non pusi nilitum labangso ami pia bangke ke kailo kapin rempon lo kasi non ke bang yarni ana bangke alang li tumjong sila puson nili tumi PSLC aphan marang te karbia khai phan ele tum karbi hian la puson ka chi jok chi theng dolang polotang te nili tum phuluni constituency jot kalilo all Karbi Anglong dima so laben ke West Karbi Anglong PSLC ke kroi an karbi do ana bangke nili tum krechak chilo laben nang li tum media pensi nang li tum media through dis nili tum labangso phuluni constituency alam the benda chipaklang pon lo ase lang litum lapuson sai lang lo king tonang pong tonte pulong te nil tum ka do clip lelo la hello laban ke people sil tum APSLC kachisong nang kok make kadok kaweta me chinilo pini Karbi Anglong lo elitum sik sidul autonomous council puchi pubom sitame labangso jakong bangke pini ave bom lo laban ke article 244 labangso MLA atum labangso MP atum ko anmar pong turlok nangji ke claim kedam nangji halabangso bang sai bang ke deng pon pedet lo pini labangso asai ke claim aposi labangso isu ke diverge phansi Karbi Angbong labuson ni litum PSLC aphan alidar aphan nang ateng kheng nang kok lam the bang ke la hen lo labangso kache thak unde non pini parliament long ani si horan sing bening jedun lo tebon sitamela ke political issue son si pamandet jongsi article 244 Amar Singh Tiso sorry dia chohang lo Amar Singh Tiso MP haladak parliament long ninje dun lo halabangso kaninje dong mangke la political issue phamchot jongsi article 244 pachun back nang jipulong te labangso ahempre ka farman parliament long ninje dun bomon kroi kre pulong te nangli MPR pu pental chit khan hai nangji halan lo pulang te ni tum PSLC ta ke claim ja kama sia velo nangli tum la puson hempre ka farman jong sia hok pet BJP tum kache song pulutang te nili tum tanang che donun lo pini ke nangli tum ke political issue chot laban ke labang so kache thrak un e posi pini li tum PSLC claim bang phu atuma phan leader phan nangli tum kateng kheng pang cheng lo lasi nangli tum han pachini lo labang so saya bang ke tonang po ton te pulong te nil tum phuluni constituency pens tame do joy jelo ke bang jarni ana bang ke kalimadi lasi nil tum asyang tong chi binang ko kalam theta la hello lasi dona tum ele tum Karbi hiana bang ke ele tum munan chirap nangji nangli tum pini BJP party pini government dolo nangli tum government ke la ke permanent labang so pus kali labang so party ke neli tum kiwang jarni abang kiri tu PSLC government do pusitame lapuson asai lang no Karbi hian lapuson kaciteng kheng kacichok kacitheng kacither ke hap ke nilitum ke claim pon pe ke claim pon ji abang ke litum development pentang lok labang so permanent solution permanent development halabang so puthak sinitum claim pon ji labang so siksidu labang implement ponang po lapen ke litum Indian constitution long article 244A halabang so article 244 implement pon ja phamsin litum ke labang so sai ke deng pon ji lasi labang so sai ke deng lo pulang te litum Karbi lapen tribal ke do ana khai ta tame la ke permanent development si manpo o halapu sona sai sin litum PSLC we deng pon pini jai kathar sitame ato kano ilitum bhanang ke thanalam theke hala pini labang so asai labang so constitution na puthak awareness tang ke pia bang pho phamsi pini ke chok che pu ke jong ke la ke ning dugalam lo lasi labang so asaya bang king to nang pupusi nilitum puthot nang litum han chuning rile thot lo te tande sar la hukum sing teron pen la puson ka che phoge personera lam pusi non bang ke BJP tum pupon la so puthak isi pakla la so puthak ke hukum sing teron nami thang masitame chipulo
je ek noya sariana sika kep ta jong si kumane ki koi aben gusto meda kubne kramsa ronjit kramsa lapen ke hala muhon tisu along jong si sika kep ba pharu sike churam do kok bulutang te labangke nilihin pen sitame la promanang pithek pulongte lak de patang kalang li piji pusi caklo lasila so bangke hala bangso parti ainggul bang joina pusi hala so ke feresi mohon sing tiso sitame lapuson tangka nang kerampo aisu bang se patai barchot lasila so na bangke lang li sitame claim kledet nangi mohon sing tiso sitame lapen ke ronjit kamsa lapen alang li tum atimatum ari sangho tum hala bangso arni adap baji troksira kone apora dhuke dam kateng kheng dam atum anaphan sitame chuning ripon lo lapusona sailang no bangke nang litum karbi ang bonga bangke lapusona sailang no claim lidet nang ji pusinil tum huluni constituency hien pen bangke nang litum han chuning ripon lo pachini pon tan kan nom tim garbeng long pen CM interaction program ke paddo bama putak nang lihin pen pisipun nili la so putak kipugang tunga bangke la hen lo lapu bangke along constituency along interaction program pusipulo la abdake amining bangke la hen lo public halada ka constituency rada tumpen development nang tang te mala pen development ko am sikilima laso puthak si rat pen chingki ji thanji la puson si tim kar biang long tuliram rong hang ke ja CM ahin pen labang so program bipon lo tebon sitame halabang so radalam theining jeji puludang te rada phan paning jelong pamimi halake interaction program pu bangke ilitum chelon leda hekdam long leda so asila dake already masi BJP a party la bangso a program kipi la bangso sai ki deng pon dia phan bangse awar sai ke en pon sila person along a constituency interaction program a bangke ke paman pon nili tuma hin pen ke jong pon ku bangke la hen lo la pu masap so paning pon na tolong ma bangla Zero lo, ini dak ni dan dak pun ni bujara, Asia Atheng-No, ni dan ini dak pun program kedeng pun kahut na tu media tu naik tu nanti pun ni lihat, tu bina tu mata siri kardom zero lo, lapen apa itu me dak karbiang lo, arat, atok anu, itu korting zero an, sulang 200 an faham tamen mili la non pini keneng alam, nanung karbi tu faham tamen mili kardom siri kardom tamen nanti pun kiri igla. Athene tum pini lamangso a program ke deng pon ke la hello je ni tum mangke EPSLC plan pon ni opposition party aposela tum ruling party atu pini penengan cap an so le dok lo ja seta alang le tum makam claim ke chok si kelele la ni tum thek pon lo jo ni sini tum pini lamangso la mangke ni tum tam mangke ma athema lang le turiam rong hang ake hai alang le ka chari pon council ka chari pon koson se ali do ma ko pigan se ali wan ma ini anta karbiang long solang dora tum ini anta long letina a development kolam mangi tibom lo seda turiam long hang ini an alang li labang tua council chari det pen karbiang long development kona se thek long ma no ta punane ali ki kontai lo punane 100 meter ba 200 meter son ke banget ek long jai lo seta rara tu ke chumo we ke ju no we asuma papoji mo we asuma artama school pa dun nai uniform ke nam nai ave la sokot nili chimin thang mata nili ningduk do la pente ako rara phanta nili ke ningduk du piglo je ku pia posi non kacharia government atu non council kacharia tum ku pia posi labangso development pule rara phan pa development mi denma labangso la mangsi nili ke kipugang tum la pen ethela mangke nili ke politics abangke non kailo nili ningam ticket on bakta nili ke social bon politics claim ke ha iya jisa movement hota nili claim bom lo la pen non ta alang li tum phan pudang ta ning oilak ta hai ta nili ki sorsar kali ta congress a dina hura bangke la puson akape ka song atu dolong le nane mai dolong le thai dolong le bangke ta non la BJP a government atu ko pia posi la non nili tu ipia san pa nang selera ma labang solam nili non ki dai ma labang so a thia bang nili phanang pachini lu pudang te nili ka ning sam lu athemani tu mos nani meeting do mai do pudang te lang ti kai ki ta nang phalang lu ta son sai de la pen kopia posi hala law and order tu je kopia posi non la ruling atu ma phan hala tum hadak men si la tum power la tum ki der ma athema law and order atum ke actually bang ke
politik salong ke cerap dunia dan ini. Seta nona bangke CMM Tong-Lam si agurong. Lasi labang so bangke lake bidhan pembidhan long mate aron alu long ke lasu kitok bangke abi. Atheke law and order pulutang ke latung ke kipang samdu nai nani ji chok doma nani ji theng doma nani ji bhong doma nani kupine doma. Lason se lang nona ya tumsi nona bangke lang tumsi arbu bundro. Lasi ni tumke ison men son lo non ke pinram bangke turam rong hang ke cari bangke chok ke la bangke ni likida. La penda ampar tame Mune tumke non ta chipar levoilo bida sing leng ke nil phan chini pame non nili mohor ta chini ji bida sing leng pe ni tum ta phram chilang le kailo bida sing leng khorsing ti sumrong hang lai tum ta ni tum chilang long tang ong la pena parta mili hakas kom husi do kazi kom hota ni tum sar ujit timu rupom rong hang boben rong hang ala pen pe ako ni tum udina ala hidha rong ti nili tum si kesi ta bhak cheng lu inglong pho kesi pen theng toma kesi ta like 1986 an aning kan lagi tela pu andong si halabang so hut a problem non kiwang juijia bang ke laga non angthek mata non thek lo athima mu pen non hedjong itum president sar pulo jala hukum singa phan ke theng na bang ke dipa kheda bang non apsi bang ke ala tu mange preng chang tam pusi pu seda abostu bang ke ni tu matha dam et lo la bang ke party ingul pen si bang lasi non alang litu magi claim akedam la bang so bang ke chokche la pen karbiyan di chok theng nang ne la pen ni tum ke please full pension itu kam claim gitu. Athema non jai saraket lason ki chokri thenge lason hukum dawe la pen ke lason ki litu manang khan the la pen chokri te thenge isam jin pensi kam claim nang deneba ho la phang dam tang Indian independent ke long hu son attack 1947 ani kana son hai lason sing sam jin pe kam claim nang itu sini tum phan ke ni tum direction nipi non ala tum non la turam rong ha tu ha ko nani MLA ku be ne tu mangka la puali chokamoi thengamoi kusi lo hikarong kina Aku yang sikit cakap tentang buatnya karbi tu nggak perang ya jisu makin birah itu son thos non bir tu kau. Aku lah son berutang telage karbi tu aku bir buatnya keluksan itu. Asal keluksan apa angke kupilo ma non mata mi tu micin lah hasso muni perang lah diran orang pi kon orang pi tu ampan paricaran tu ampan itu dengkon berutang te. Kalau bangso advance ke arnam si endi. Kalau bangso advance pasti pini ASDC tu ke amen cilang unedal. Amunit tumke dot hai, a party dot hai, kita amen cilang unedal. Lakah bangso pap apolo. Non ta sona khaksi BJP tumta non e thong si par e thap gram lo tuang ke, ta tumta khai thong, kep kala tumta amen cilang elu. Karbiang long ke. Oi ha center pin ne nani de ke dukok ta, kita karbiang long ke BJP juga da ke amen munta elu. Lah hello di kudang lam. Mana tum pini karbi dolang, aglam.